Goran, ki bo vsak trenutek prišel na oder. Ta trenutek bo točno takrat, ko bodo pospravili vse te bobne od zadaj. Lahko mi pa odgovorite na vprašanje, kako ste, a ste v redu? Nekam daleč od zadaj stojite nekateri, a pridete malo naprej. Ne žremo ljudi. Danes smo se že najedli. Nekateri so že siti vsega. A je naš kralj pripravljen? A smo pripravljeni za visočanstvo? Nismo še, takšni so kralji. Lahko pa vmes povem, da naš kralj ni kar tak en navaden kralj, ampak je v bistvu kralj preobleke. Njegovo visočanstvo Goran z dvema plesalcema se nam bo pridružil na odru. Še vedno ste nekam daleč od zadaj. Aha, rekviziti našega prestol prihaja. En aplavz za prestol. Upam, da bo potem malo večji aplavz še za kralja. A bo? No, so rekli, da kralj je. Here comes the king. Znam te oči, zdajice, sve si odglumila. Isprljana po ljubcima, otrovana dodirima. Znam da si lagala, zašto ti je to trebalo, zar nisi mogla ti priznati? Neumorne i sve što kažeš znam da nije. Kad su ti suve cipele na polju znam da kiša lije. Još su ti vreli obrazi, u oku sjaj ne prolazi. Još ti na licu piše čija si, samo moja nisi. Još su ti usne umorne i sve što kažeš znam da nije. Još su ti suve cipele na polju znam da šalije, još su ti vreli obrazi, u oku sjaj ne prolazi, još ti na licu piše čija si.
Još što ti usne umorne i sve što kažeš znam da nije. Još što te zube cipele, na polju znam da kiša lije. Još što ti vreli obrazi, u oku sjajne dolazi. Još ti na licu piše čija si. Samo moja nisi, još što ti usne umorne i sve što kažeš znam da nije. Još što ti zube cipele, na polju znam da kiša lije. Vreli obrazi, u oku sjajne dolazi. Još ti na licu piše čija si. Još ti na licu piše